Sedikit remind untuk kita semua, bil khusus jemaah-jemaah yang senior yang masih mengalami ngaji di majlis malam Rabuan ini pada zaman almarhum ayahanda, karena majlis malam Rabu ini adalah majlis warisan dari almarhum Kiai Haji Aceh Masuki yang malam ini kita haulkan di haul yang ke-13 ini. Ibu bapak rahimakumullah, sekaligus perkenalan bahwa di usia sekarang Al-Fakir menginjak usia 31 tahun. Pertama yang diminta adalah doa. Semoga ada dalam keistiqomahan, semoga ada dalam rahmat kasih sayang Allah dan menggapai cintanya Allah dan dicintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak rahimakumullah, pertama doa ya. Yang pertama doakan, sedikit diceritakan. Banyak di antara rekan-rekan atau sahabat-sahabat Al-Fakir atau saya sendiri yang menanyakan, bah kenapa di usia yang segitu muda dipanggilnya Abah? Itu ya, kenapa dipanggilnya Abah? Sedikit saya ceritakan, nyambung dengan urusan awal. Dahulu hampir sekitar tahun 2004, di usia mungkin saya sekitar 9 tahun atau tepatnya kelas 4 SD, saya dinobatkan, kalau bahasa umumnya dinobatkan dengan bahasa kalimat di depan ribuan jemaah. Jadi yang mengalami ikut pengajian di malam Rabu dulu almarhum pasti menjadi saksi semuanya. Bisi kuring maut ngora-ngora bahasa anjeuna, tong hariwang iya penerus kuring gelar di anjeuna kasing kuring si Aki, Pak. Jadi lamun baheula sok ngaji malam Rabuan mah tah manggil abdi nuju kelas 4 5 SD teh jamaah teh nyebutna si Aki. Sabab gelar di almarhum Aki. Sabab naon? Almarhum nyebat Aki, nya goreng patut, nya begang, nya hidung baheula keur budak teh nya. Nya sarungna jiga naon teh budun teh padag di dieu teh mah. Terus kopiahna diputar-putar keur budak teh. Itu nyombong deh. Itu jadi disebutnya si Aki, Pak. Sebab si kuring kalasan kelas 6 SD coplok waos nu payung gitu nya. Itu waos palsu, Pak. Mun seuri kuring aya huntuan eta teh palsu sebenarnya. Huntuan we tapi jelema jeung imanna mah ulah palsunya. Itu, Pak. Jadi si kuring disebutnya si Aki. Gelar di almarhum nasi Aki, gelar dari ayahandanya itu memang pas begitu dinobatkan, jangan khawatir bila saya meninggal dalam usia muda, nih penerus saya si Aki. Itu, Pak. Lah begitu begitu almarhum meninggal, saya mengemban pesantren ini, ingat kepada gelar dari yang diberikan oleh almarhum. Dipikir kukuring, Pak, kalau saya menamakan diri Aki Cijengjing ekstrim teuing, Pak. Lain masalah era. Gitu ya. Aki asa kurang pantas gitu, Pak. Nah, kebetulan di keluarga Cijengjing ini yang dipanggil ayah, bunda, umi, abi gitu kan, terus bapak, mama semuanya sudah ada. Jadi lamun keur ngumpul keluarga teh di Cijengjing teh, Pak, umi ngalieu eta teh dipanggil umi teh sadayana gitu. Nu acan umah jeung abah cek kuring teh nya temawi ka putra sim kuring nyebat ka abdi abah, ka pojok nyebatna umah. Mimit awalna aya beda jeung keluarga, da mun keur ngariung mah sok pabeulit eta teh. Itunya. Kedua eta. Ketiga, alhamdulillah di tahun ini pesantren Cijengjing usia 19-12 itu berarti 108 tahunan. Hiji, yang pertama gelarnya memang sudah tua dari almarhum. Kedua, memang pesantren ini sudah tua. Maka selalu apa yang saya pikirkan, apa yang saya langkah itu adalah langkah-langkah orang tua atau bahasa-bahasa orang tua. Maka jangan aneh kalau saya ceramah di mana-mana, di panggung atau di mana, banyak yang orang mengatakan kenapa ceramah abah jika kolon dan geus kitu chattingan jeung tugas napa. Tugas dari almarhum itu mengisyaratkan Anda walaupun bahasa orang Arab, kamu walaupun usia masih muda berpikirlah dengan cara orang tua. Alias berpikir orang tua itu adalah jernih,
cerdas, bijaksana, dan berpikir melangkah jauh. Itu orang tua biasanya sebenarnya. Ayo jantan simkuring disebut abah teh kadek. Pertama mukim saya dipanggil oleh jemaah itu ajengan. Saya ngomong ke jemaah, jangan panggil saya kiai, jangan panggil saya ajengan. Karena ajengan itu adalah gelar kehormatan yang timbul dari satu ilmu. Bisi ngaran kuring, panggilan kuring temeuceuh ajengan jeung ilmu kuring mending tong manggil ajengan. Nah diganti ku abah teh da abah mah di Ciamis eta teh aki-aki Pak. Masing dipulak balik make kamus nanaon ge abah jeung urang Ciamis mah aki. Lain ulama Pak Kade, lain ulama, lain kiai, abuya mah lain. Tak kuring urang Ciamis, saya lahir di Ciamis dan insyaallah meninggal di posisi Kabupaten Ciamis. Hidup Ciamis atuh Pak. Gitu ya. Asli orang Ciamis, jadi panggilan abah dan kuring bukan panggilan keilmuan. Sekali lagi, bukan panggilan kehormatan. Pertama, gelar yang diberikan. Kedua, tugas pesantren yang memang sudah tua usianya. Katidu, keluarga yang memang harus dibedakan panggilannya. Kaopat, orang kikiran teh saat dipanggil abah teh embung disebut ajengan asli nama kita teh Pak. Da baheula pertama mungkin teh kalau sabukur simkuring ngadamel pangosan malam minggu dah baru dak urang tasik teh nyebutna ajengan ka abdi teh asa getek Pak baheula karena sababna bisi teu meujeuh rumah sa pasantren can tamat baheula. Dalam urang ukur karena ilmu ajengan jeung kiai zaman baheula mah nu disebut pantes jeung ajengan jeung kiai teh minimal masantren 15 tahun. Diukurnya ngaji awamil 1 tahun, ngaji ayeuna jurumiyah 1 tahun, ngaji yakulu 1 tahun, alfiah 5 tahun, ge lamun tamat, lamun ngarti itunya cukup 5 tahun, lamun teu ngarti dibalikan deui alfiah unggul 5 tahun. Encan fikihna, encan tasawufna, encan tauhidna dalil sabagana 15 tahun teh geus meujeuh-meujeuhna eta teh. Ari kuring pertama masantren di pondok pesantren Al-Wardayani Sukabumi usia 17 tahun. Keur betah-betahna dikantungkeun ku almarhum. Jadi kudu kadieu wayahna maksakeun da memang sapertos itu wasiatna. Ngarasa lapar keneh Pak, masantren deui simkuring. Karena kena pun lanjut di daerah Sukabumi keneh Sukalarang. Pondok pesantren Al-Hasbi di Sukabumi. 3 tahun. Masantren di Nangkaliah 2,5 tahun ngan molor hungkul didinya Pak. Itu. Jadi 2 tahun tenepi karena 15 tahun. Da aya standarna nu meunang gelar profesor aya sakolahna sakarek 1 tahun kuliah moal meunang gelar profesor Pak. Leres. Kakarek 2 tahun kuliah moal meunang gelar S1 S2 komo S3. Itu. Ieu kuring masantren 7 tahun berenjang hesek ngaji teh Pak. Itu ari tiba-tiba balik ka imah cek batur ajengan lah bari entong dipanggil ajengan bisi teu meujeuh ilmuna. Nomor kedua etanya katiluna berbicara tentang kehidupan ini majelis Haji Ajeng Masuki meninggalkan 2 tanggung jawab untuk saya pribadi. Pertama pesantren, 2 majelis. Dan kebetulan yang ketika almarhum meninggal yang sudah berbuah itu adalah majelisnya. Maka saya punya target, mohon doa Pak. Di usia saya sekarang 31 tahun, target saya menghadapi 40 tahun. Saya 35 tahun sudah pengen berhenti ngurus urusan-urusan semua yang berbentuk urusan dunia ataupun baitul mal. Mata doakeun mudah-mudahan sing aya dina kalancaran, aya dina kesuksesan di Allah Subhanahu wa taala. Karena 2 tanggung jawab ini tidak bisa saya lepaskan. Pertama, majelis, kedua pesantren. Dan kebetulan pas meninggalnya almarhum nu hurung teh majelisna. Jadi kusin kuring diheulakeun ngahurungkeun heula majelisna. Hampura. Ketika almarhum meninggal baheula sim kuring mimpin malam berbuah di dieu jamaahna 3 siki 1 tahun. Asbabiyah hakikat ku Allah, asbab setelah munculna Baitul Mal Abahkuka alhamdulillah terciptalah malam berbuah pindah deui. Ieu asbabna. Dan perlu diketahui bahwa ibu bapak rahimakumullah yang sedang saya perjuangkan dan sedang saya rintis yang tadi disinggung oleh Al-Mukarram guru kita, Baitul Mal Abahkuka bukan pondok pesantren Cijengjing. Baitul Mal Abahkuka bukan sholawat wabarik.
Sekali lagi, Baitul Mal Abahuka bukan pesantren Cijengjing, Baitul Mal Abahuka bukan sholawat wabari. Maka perusahaan legalitas yang saya miliki, pertama PT Abahuka Abadi, kantornya di Bandung. Yang kedua PT Investment Global Nusantara, kantornya di Garut. Yang ketiga PT Kuka Energi Hayati, kantornya di Jakarta. Selanjutnya PT Kuka Premier, kantornya di Jakarta. Yang selanjutnya CV Kuka Berkah Abadi di Bojong Calis. Selanjutnya PT Kuka Translate, kantornya di Tasikmalaya. Yayasan Abahuka Abadi, kantornya di Tasikmalaya. Koperasi Kuka Berkah Abadi, kantornya di Gerbang Selamat Datang Ciamis. Tidak ada urusan tentang Baitul Mal, yang itu adalah pondok pesantren. Nah, kenapa ini diciptakan? Karena semua yang ada hadir di sini, kita semuanya berhak menjadi penghuni surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menggapai surga, menggapai ridha Allah tidak harus melulu dengan amaliyah, sholat, wiridan, puasa, dan lain sebagainya. Bisa saja orang yang mempunyai harta kaya raya, dia gunakan hartanya menuju ridha Allah, contoh sedekah jariyah. Bisa wae Allah ngasupkeun urang ka surga gara-gara urang nyodakohkeun baju urang ka batur atawa ka tetangga. Dan orang yang bersedekah dan orang yang bersedekah ke Allah itu pahalanya besar, alias punya kesempatan menjadi ahli surganya Gusti Allah. Syainillah, syainillah, ya tarim, ya tarim, ya tarim, syainillah, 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 Wilatul Awliya, Wilatul Awliya, Syainillah, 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 ya tarim, si tarim sadayana, ya tarim, Syainillah, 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 ya Habibul Karim, Habibul